usithandile, usihloniphile, usikhumbuzile ukubana sihlale singabantu abathandanayo. Nabalandeli bakhe, basakhumbula ilizwi lakhe kunye nendlela abathi abantu abonwabise ngayo. Ayaphokoka amazwi ovelwano emva kwesithonga sokushiywa liqala lomsasazi uMthobeli August nebesaziwa ngelika-Casey. Sabathakale khosana yeChristmas sabakwazi noba sibapheka impahla. Uthojiza ngezipho umama waselwandile engqeleni eMpuma Koloni nongathathi intweni ohlala ibhodlweni lendlu elidilikayo rhoqo ngexesha lemvula zehlobo. Sinamkele kwiindaba zethu ngokuhlanje, andihambi ndodwa, ndihamba noPhumza Sikhumba noyitulikile ulwimi lwezandla, Bhotani Mzontsundu. Ayaphokoka ukungena amazwi okuqala emsaneni kunosapho lukaMthobeli August nowaziwa ngelika-Casey emva kokufunyanwa komzimba wakhe ubande kwikhaya lakhe eliseRhawutini kubusuku baphezolo. Usapho lalenzalelwane yaseKhobonqaba eMpuma Koloni lucele ukunikwa umtyhi nembeko ngelithuba lokudyingelo lilifa elimnyama. uCasey waziwa kakhulu njengomsasazi ophuma izandla kwisikhulo sikanamatotholo esasaza ngesiXhosa. Oogxa bakhe bamkhumbule njengeqhula, umntu ebathandi bahloniphile abaphulaphuli beenkqubo zakhe nebezibhexesha ngethuba sesengqeshweni. Sinake nathi ke silivala ngolo hlobo ukhuphiswano lwabakwaKhasilaka nalapho besithi ke Khasilaka super fans watsho ke uEla izwinele ke itrip yena exabisa ke 40,000 rand. NguCasey lo ebhexesha enye yeenkqubo zakhe zasemva kwemini uMasigoduke. Umhlobo wakhe uSylvester Funani umkhumbula njengomntu ebeyintandane kubaphulaphuli. What a bubbly, joyful, a contagious spirit, ebathanda abantu. We would walk Casey at the mall in Sentin, we would be stopped by people, we would laugh, we would greet strangers. Casey was generous, Casey loved people. Kanti noxa wakhe ubedidiyela enye yeenkqubo zakhe uthi basuka kude noCasey yaye ubenika indlebe ukutya kwazo komncinci nomdala. Ayikho into singayenzi ku-radio. There was a balance. I-content ewayeyizisa yayi-entertainer, itsala wonke umuntu mdala mntwana. Umculo awayewudlala uCasey ebenolwazi umculo kakhulu. Phambi kokuba ashiye embokweni uCasey usebenzile noZizo Tshwete ndawoninye noAmaza Ntshanga. Usonwabisile utsho mam. Nethamsanqa losebenza naye ke asoze ndililibale. Usithandile, usihloniphile, usikhumbuzile ukubana sihlale singabantu abathandanayo. uCasey ngicela ukudibana naye ndisaphangela eRadio Sky ngoko simane sidibana ke kwimisitho eyayidla ngokubanjelwa eGrahamstown. uCasey uyahlala ekhumuleka ngaloo nto. Ndaqonda intobana ke mhlawumbi nabalandeli bakhe basakhumbula ilizwi lakhe kunye nendlela abathi abantu abonwabise ngayo. uMabhityi xa eteketiswa eKhobonqaba kowabo alukaziwa usuku lokubekwa kwakhe kwikhaya lakhe lokugqibela yaye asikaziwa nesizathu esikhokelele ekubeni abe akasekho emhlabeni. Usweleke eziphilisa ngokubila kwebunzi lakhe ukuzisebenzela ukutsho. Abasebenzi bezempilo neentatheli babuthelene eSeaPoint eKapa eNtshona Koloni benza isimbonono sokuba kuphele ukubulawa koogxa babo eGaza. Lo msitho uqalwe ngokubanjwa kwindibanisela yomthandazo amaKrestu, amaJuda, amaMuslim owayesakuba ngunozakuzaku uWelwe eMelika uMnumzana Ibrahim Rasool obeyinxalenye yale ndibano waze wenza intetho ephambili. Ukubulawa kwabasebenzi bezempilo kwakunye neentatheli ngumkhosi wamajoni kwa-Israel kusetyenziswa nanjengesixhobo kwimfazwe yaseGaza. Oku kuyimbono kaGqeberha Aisha Soni nongugqirha ojongene nezengqondo kwisibhedlele eGrooterskuur eKapa. Lo gqirha beyinxalenye yokuhlangana kwenkolo ngenkolo ngelokukhumbula abo baswelekileyo eGaza. uGqirha Soni uthi abasebenzi bezempilo bafihlisi ngokuphumela ubala ngoko kwenzeka eGaza. We've seen 340 healthcare workers, which includes 118 doctors, that have been killed just since the 7th of October, and that has been documented. I think we are way beyond our ethical and moral obligation. We have to stand with our colleagues and we have to talk against what's actually going on and how it's actually unacceptable. And our healthcare and the targeting of healthcare is being used as a weapon by Israel in this war. Owayesakuba ngunozakuzaku kwelaseMelika uIbrahim Rasool besisithethi esibekekileyo kule ndibanisela.
uthi iWashington iyakusoloko ikhetha iphele emasini phakathi kwala mazwe mabini. The US policy has been very consistent. It will always take Israel's side. It will invoke the responsibility to protect and go and bomb Gaddafi in order to protect Libyans against Gaddafi, but it will not do the same thing when Palestinians' lives are at stake. Kwangaxeshanye urhulumente woMzantsi Afrika ufake isicelo esikhawulezileyo kwinkundla yobulungisa kwihlabathi ngelityhola iTel Aviv ngale nyikitya yokufa kwabantu. Uzawuqala ngemincili onyaka ka-2024 umama uNontsapho Mayezana waselwandile eNgqeleni eMpuma Koloni emva kokufikelwa ngabantu abatsha bexhakazela zizipho. Le nkosikazi nama-55 iminyaka ubudala ihlala nabantwana bayo kunye namazukulwana ebhondweni lendlu elidilika rhoqo ngexesha lemvula zehlobo. Nabantwana bale nkosikazi bayeka esithubeni ukufunda ngenxa yokuswela iintsiba zokubafundisa. Phakathi kule lali yaselwandile ngumzi obonakala ngathi ukhalibhungane ngenxa yobume bawo, kanti ngaphakathi kuhlala abantu abaliqela. Balishumi nesithandathu abantwana bam. Apha endlini ndiphila ngekota yomntwana oyi-1 nokuthengisa inkuni nokutyabekela abantu nokurhengela abantu. Phila loo meko nje injalo. Umama uNontsapho Mayezana nabantwana bakhe abali-16 kuquka nabazukulwana bondlala ukhuko ngexesha lokubeka icala kuba kukho nkqu nebhedi. Indiphatha kabuhlungu kakhulu ngamzakelo basinosana ngokulumziya. Uthi xa kumoya kanje kube nzima usana lufiqeke ifiva ngoba akho neefestile zikobokile iglasi. Yiyo ndiphatha inhlungu ukuba abantwana balala ebunzimeni. Intlungu yakhe ivakele kubantu abatsha balommandla bekhokelwa nguMasiqole ze baqokelela izipho eziquka ibhedi newardrobe bampha okwentonga yomnquma. Uthi umama uMayezana uqhele ukuncedwa ngabantu becawe. Abantu abaye bandincede apha ngabantu becawe ndiye ndibabone bezisa nokutya. Icawe esindiswe eyapha kwaSithelo ihamba noMisidluthu apho ulindiwe. Nomntwana ebekwandiphaka wasengotini imali ndatya ngaloo mini. Ndaye ndafumana ke nebhukhu ndacela abantu into abano maske lo mama simzame ngeChristmas. So abantu ke nyani baye bancedisa ke sakwazi basithenge wardrobe. Njengoba abantu babekho wardrobe sithenge bekhona ne-cupboard bekhona ne-carpet sabathenga ne-grocery yeChristmas sabakwazi noba sibaphe impahla ezizokunxiba. Nangona bephiwe ezimpahla kodwa intlungu eshiyekileyo yokulahla phakathi kwabantwana esikolweni nekhaya elingadilika nangawuphi umzuzu. Abafundayo mnye owam liphelo ngabazukulwana ke kwabanye abafundayo ababini bathathu ke ngephelo. Aba ke babefunda bayahlulakala intsokolo yoba ndingenamandla obafundisa. Kwakunzima ngoba igrade babexa besiya esikolweni batshintshane ngegrade kwacaba hayi bahlukumezeka bayeka kwasikolo abantwana. Ukanti abangenazo izazisi sele bencediwe lisebe lezekhaya kweliphondo ukufaka isicelo. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya elwandile eNgqeleni. Oonontlalontle badlala indima ebalulekileyo kwidabi lokulwa ukuphathwa gadalala kwamanina nabantwana kweli. Abasetyhini abasebenza kumbutho ngekho phantsi kwarhulumente iLifeline eMgungundlovu kwiphondo KwaZulu-Natal bazityandikila ngamanzithi-nzithi abathubeleza phantsi kwawo ukukhusela amaxhoba empatho gadalala. Kukho inyanga apho lo mbutho uthi waye wanceda ngaphezu kwekhulu lamaxhoba obundlobongela. So when it comes to the cases of rape, it's shocking because you see a very old somebody and a very young baby that has fallen victims of this very, very violent crime. Oonontlalontle abangaphezu kwewaka abasebenza eLifeline eMgungundlovu abanika intuthuzelo kwabo baxhaleke ngokwasemoyeni nasengqondweni. Doing social worker to me was, I think it was a calling so I can break that cycle of being a child that coming from that vulnerable family. Bakwanayo nendawo enceda amaxhoba odlwengulo. Having to encourage a male child to speak about the rape that is happening. And most of the time, they feel alone, so you need to be there all the time. Kukho ke kambe amatyeli apho nabo babona impilo yabo isemngciphekweni. Especially if we have rape cases. So other parents, they don't even want to be involved on those cases. They don't want to open the cases. So you, as a social worker, I need to be there for the child and open the case myself. So the perpetrator, so I become the threat. So they come for me because I'm the one who opened the case. Kodwa
ubona utshintsho kwimpilo yamaxhoba yenye yezinto ezibakhuthazayo kulo msebenzi. Normally when they come here, they are completely broken. And when they leave, even if it's after 3 weeks, after 3 months, then you see the smile back. For me, that smile, it's what keeps me going. Abanontlalontle bathi masibonise ubuntu nenkathalo kwabo batsala nzima. Sanibulise kwakhona kwinqaku lokuqala sithe ayaphokoka amazwi ovelwane emva kwesithonga sokushiywa liqela lomsasazo uMthobeli August nebesaziwa ngelika-Casey oogxa bakhe bamkhumbula njengeqhula umntu bebathande bahloniphile abaphulaphuli beenkqubo zakhe nebezibhexesha ngethuba ezaxelenga. Ukanti abantu baphefumlile kwiqonga lethu ngokusweleka kweli qela lomsasazi uCasey. Imbi kakhulu imeko esijongene nayo ngoba ngoku into endiyibonayo into yoba uhamba osaziwayo abantu asibathandayo nasibakhathaleleyo umhlaba uguqukile. Hayi imbi imeko. Isikhwakhwa sithi masilale ngoxolo sawuhlala sisikhumbula. Benamabali lothi ndimkhumbule ngabethanda ukwenza ngingaba iseshowini aphinde ke abelela qhula alilo bendimthanda kakhulu. Yaphumle ngokuthula uCasey ngoba ubedume kakhulu ngisho ungahamba uye koKZN ushone kuphi ngaphandle kwase Eastern Cape uCasey udume kakhulu benogudla na ukhuluma nje ngomhlobo wenene ukhuluma ngoCasey sithi lala ngokuthula mfethu lala ngoxolo. Uthando inhlonipho ayinike abaphulaphuli yenye yezinto ibisisixhobo sotsala abaphulaphuli kuye. Kubuhlungu madoda usikhwakha manje namkhumbula mna ejokes zakhe bezenze omunde yonke abeyenza ihlekisa. Bakinisile mabethi sike sihle asihleli abangani ihlobo napomndeni singathemba ngatutuzeka. uQueen Msongelwa esithi msasazi silahlekelwe kakhulu singabathandi nabalandeli bakhe wanga umoya wakhe ungaphumla ngoxolo. Wongama isitsho esithi ndimkhumbula ngobubele endibethi xa efunda iicomments zethu abengathi uyakwazi uyakubona usikhwakwa aphumle ngoxolo. Abantu kavele mesithi lala ngoxolo sikhwakwa takamunda umsebenzi wakho uyabonakala apho ukhoyo nje lapha iqonce. Mbukeli ungaphefumla kwimixholo yethu usebenzisa le nombolo kaWhatsApp nengu-071 670 2548. Ngamawaka abantu bebuthelene kwibala iNelson Mandela Bay eGqeberha eMpuma Koloni namhlanje ukuyokonwabela umnyhadala womculo obanjwa minyaka le nowaziwa njenge-Ebubeleni Festival. Lo msitho usingathwa isihlandlo se-12 onombizela kakhulu kubakhenkethi kweli phondo nanjengoko ubanjwa ngexesha leholide zokuphela konyaka. Iimvumi ezifana noAzana, Loyiso, DJ Tira beziphakathi kwezo bezishiyana ngotyhefezo eqongeni. Ifikile imini bikadixelwa kubahlali basempuma koloni abaphuma mbombo zone zephondo besokonwabela umculo omnandi kumsitho eBubeleni. Abantu banike imbeko kuZahara ongasekhoyo nombongeni ngema ngengoma ekhathwa ngumjuxuzo. uThembi Mona, uDumza Maswana kunye noZinhle Kwayimani bangabanye bamagcisa athe avula lo mnyhadala ngokusesikweni. I think it's always a risk of being a young an artist, and I think because you never know about brand and because there are bigger people than you in the game. But you must maintain your character and be honest with yourself. But you're doing this for you, not for the fame, not for the people. Because Abantu, it's always amazing for me to perform here in PE. It was nice. It was chilled. It was, I brought something that is laid back a bit, so that people, those who don't really, enjoy it, they can just go and go somewhere, to whatever. But I always enjoy performing here. Uninzi lwabantu bebezimasele lo mnyhadala bathi lo msitho yindawo yokukhulula imicelimngeni yeminyaka edlulileyo njengoko bezisa ukubona amagcisa abawathandayo eshisana ngotyefezo eqongeni. Thanda balapha eBubeleni ndidise kamane. Kumnandi apha eBubeleni. Bona iartist ongazaliboniyo ubuso ngobuso. Ndilindele ukuva uRingo Mandlenkosi noNathi. Iebubeleni Festival izakubuya kunyaka ozayo ithambisa ngoluhlu lweemvumi abahlali nabakhenkethi abazokonwabela. Kwiindaba zethu kuchannel 163 ndinguSiphosethu Boy ndiseGqeberha.
Abezolonwabo nenkcubeko kweli loMzantsi Afrika bahlaba ikhwelo kurhulumente ukuba ngenelele phakathi kobudlelwane babo kwakunye neenkampani ezibancedisa ukuphuhlisa umsebenzi wabo. Oku kuza kanye emveni kokuba ukukhala kwemvumi ezininzi kweli zisithi izivumelwano ezikhoyo phakathi kwazo nezi nkampani ziyabacinezela kakhulu. Imvumi ezininzi kweli zihlaba ikhwelo kurhulumente woMzantsi Afrika ukuba ngenelele phakathi kobudlelwane bazo kwakunye neenkampani ezibancedisa ukushicilela kwanesekuthengiseni umculo wazo. Uninzi lweemvumi zeli zikhala ngokuba izivumelwano zazo kwakunye nezi nkampani azibacingeli koko, zithatha ngakuzo uninzi lwengeniso. Igqwetha elijongene nezolonwabo uMnumzana Dumisani Motsamayi usityebisele ngendlela ezenza ngayo ezinye zeenkampani ukutyikitya isivumelwano sentsebenziswano neemvumi. Insist on seeing the agreement. In fact nje izwenzipo njalo mistake eyenzakalayo esikhathini esiningi uthola ukuthi umuntu uyayivuma leyo nto uyaqala uyasebenza na-contract. That's the first mistake. Practically mongibuza ukuthi but in practice Motsamayi, does it happen that ama-artists go and sit like that? I'm saying they do, but when they do risk the opportunity that they do risk the reality that the opportunity ingahlahleka. Elgqwetha likwathi zikho izinto imvumi ezisakhulayo kufuneka zizinike ingqwalasela kwaye zizixhobise kwangazo ukuqinisekisa ukuba zinalo ulwazi oluthe vetshe ngokuqulathwe kwizivumelwano zabo. A low-hanging fruit opportunity, Temel, is workshops and capacity building initiatives that are created by what we call collecting societies. Osamro, nabo Kapaso, nabo Sampra, organize workshops abo RISA as well, collecting societies, abo Impra, abo Eco. You know, government pumps a lot of money to initiatives now. Owayisakba inxalenye yeqela lange-90 ze-Twins nelalidume kakhulu ngengoma ethi Shona Phantsi nekungoku sele elitshantliziyo lemvumi. Uthi ubudlelwane babo nenkampani abesebenza nayo babungabaziseli nzuzo kwaphela. We were getting 10% between us, and out of that 10% we had a company that had licensed us, was getting 3% out of the 10%, and remember there's 4 of us. Utebukholo kwakunye nezinye imvumi zoMzantsi Afrika ezifana no-Ifani zithi urhulumente makangenelele ekukhawuleleni imvumi zoMzantsi Afrika kule ngxubakaxaka ezijongene nayo. Urhulumente angayingenelela le nto anqande apha kwazonqanda khona, kubekho ii-limits ezithile. Kwangaxeshanye imvumi ezifana noLucky's Matyholweni zithi ziza kusungula iphulo lokuncedisana nabo basakhulayo kweli candelo ngokuza nendibano yolwazi. Sithe ngoDisemba masidibaneni wonke umuntu oku-entertainment insuku zibe nhlanu eMonti film ngoba izinto azichaphazele i-musicians kuphela, abantu aba-actayo abalinganisayo bayibalisa le nto, nabantu abasebenza behind the scenes bayibalisa indlela abaxhatshazwa ngayo kwezinye izinto. Kanti ke kubalulekile mbulekeni ngalo lonke ixesha into kokuba usoloko uqinisekisa uba ufumana lonke ulwazi oludingayo phambi kokuba ibe kanti uyayisayina nayo neyiphi na i-contract. Okubalulekileyo ngena kuzo zonke ii-workshop ezithi zibe kanti uyazinikwa. Kwiindaba zethu kuchannel 163 ndikuthembela boy. Okanti imozulu yalandela.